Sandra, palju õnne ka sulle. Alustame kohe siis hinnangutest. 6,5 andis kapten võistkonna esitusele täna. Palju sina annad treenerile? Mitmest? 10. Ma arvan, et on õigel teel. Ma arvan, et ma kuskile sinna kanti ka paneks. Ma võib-olla paneks mingitele momentidele sinna 7,5, mingitele momentidele selline 5,5, et teame, mis sinna keskele ta nagu jääb. Selge, aga esimene poole tuiti juba riietusruumist välja, väga hea häälestutega seda tundus ja 4-0 ja mäng tehtud. Kas vastab tõele, et nagu olitegi esimest minutist hästi mängus sees? Ma tegelikult arvan, et isegi selline esimene teine minut Kalev nagu suutis suruda natukene, aga noh, et mingisugused momente me nagu leppisime kokku, me teadsime, mis me peame tegema ja et meie jaoks ongi nagu oluline tegelikult nagu kohe alguses see kontroll nagu saada ja siis on nagu lihtsam nagu hakata momente tekitama ja vastasele nagu elu nagu raskemaks nagu teha, et siis see on nagu mingil määral meil selline nagu noh, kokku lepitud ikkagi nagu asi. Aga 1-0 13. minutil, kas see võttis juba pinged maha? Kas need üldse oli enne mängu? Abitreener Magnus Roosen ütles mulle, et enne mängu seal treenerite kontoris ütles, et ta tunneb nagu esimest korda nagu sellist nagu korralikult pinget nagu see aasta, et siis noh, ma arvan, et võib olla nagu see, noh, ikka areenal mängimine tekitab ikkagi sellist nagu põnevust ja sellist nagu elevust on ju, aga ma ütleks nii, et ma usaldan piisavalt palju seda, mida me oleme teinud, et mitte minna liiga palju kaasa mingite sellist nagu emotsioonidega. Kelly Rosenilt, lisaks Katrin Loole traditsioonilisele kahele väravale, Kelly Rosenilt kaks väga ilusat väravat, mis sa nende kohta ütled? Ma ütlen nagu nii palju, et Kellil see jalg või sellist lööki seal jalas nagu on. Ma tahaks, et see oleks nagu veel stabiilsem, on, ja, et ta on sellised väravaid löönud ja ma tahaks, et ta lööks neid veelgi ja veelgi, ta kindlasti ise ka tahab, aga nii-öelda treenerina ja treenerite staffiga me oleme nagu valinud ka mingi natuke sellise taktika, et kus me saame seda rohkem nagu kasutada, et ta on pidanud praegu täitma erinevaid rolle, ta ka mängis mingi aeg äärekaitses keskkoolikus on ju, et aga ta on nagu väga hästi seal hakkama saanud ja nagu näha siis täna ka väravaid on. Sellise mänguga võib juba meistrite liigasse minna? Ei, veel mitte. Selge. Edu teile ja loodetavasti jõuate siis ka selle mänguli, millega varsti võib minna meistrite liigasse.